potong. Nanti ada. Apa tuh? Turun nih. Bentuk pendelnya itu. Pendel. Kurang utuh dia. Kurang kencang pendel. Ambelnya. Pak roti ya? Pak roti ya? Pak roti ya? Ada kajian nampak dari YouTube nampak ya? Sudah ada kajian nampak dari YouTube tu. Dikasih tadi. Hah? Tapi kasih kapan kau? Tadi. Kau tahu ya? Aja. Kasih Cina tadi. Apa ya? Apa ya? Ada YouTuber lagi lapar di rumahnya ke sini. Wah, Pak Usman pakai kacamata. Ini Pak Usman yang pakai kacamata. Ini Pak Usman langsung turun tangan karena nampak tidak ada yang becus. Ketok tangan ya. Kalau ngaco lagi ngupload masuk pula dia. Bapak dari TV mana Pak? Pak Tulus dari TV mana? TV rusak apa sih hancur? Ini ada Mister Tulus, channel dia Tulus. Oke.